Jaladami ni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mengaramoti ate-ate doh pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Shalom mamanginang selamat pagi, selamat hari Minggu, selamat hari Minggu rogante. Dimanapun amanginang berada, tetap senantiasa dalam penyertaan kasih setia Tuhan. Jala totok kamu di bagasan pangaramotionna. Selamat beribadah bagi Bapak Ibu saudara-saudara yang bisa beribadah, yang tidak bisa beribadah entah karena situasi atau perjalanan atau sakit penyakit, kiranya manginang tetap senantiasa diberi semangat untuk memuji memuliakan Tuhan. Tatangi homatan itu hatta mamakulingi hita di minggu sadarion Yakobus 5 ayat 10 tulu sahatu 10 alu. Molo adong di tonga-tonga muna nama naon na porsok martangiang maibana. Molo adong na marlas niroha marede ma ibana. Molo adong na marsahit di hamu di joma akasitua ni huriyai asa ditangyakon ibana. Di dappol ma ibana dohot miyak marhiti-hiti goar ni Tuhani. Dungi panguluon ni tangyang haporsionima na marsahiti jala paheheon ni Tuhani ma ibana sesa manang dusana molo tung adong diulahon. Atong masitopota dosa mahamu doho masitangyangan. Asa malum hamu. Namargogo situtudo tangyang ni partigor. Molo dihaburjuhan. Jolmado si Elia sabakko dohot hita. Kugodo ibana martangyang. Unang joloro udan. Jaladang ro udad ditanoi. 10 tahun ono bulan liling na. Dungi diulahi mamartangiang, jala dilehon langit hima udan, dungi dipatubuhot tanoima parbuena. Demikian firman Tuhan. Bapak Ibu saudara-saudara, minggu rogante artinya martangiang berdoa. Nah mungkin Bapak Ibu saudara-saudara sudah bisa mengerti dan memahami apa yang mau disampaikan oleh firman Tuhan hari ini untuk kita. Ya, bisa perihal berdoa. Dan tentunya karena ini minggu rogante, firman Tuhan tepatnya menyinggung perihal berdoa. Nah mungkin kita sudah tahu arah firman Tuhan dalam kehidupan kita untuk minggu hari ini. Alanang pesongoni akan manginang. Kita coba mutihi. Aka dia do pangalaho naik ko siulahono taho bartupat dohan niturpuk di minggu sadarion. Aka manami nanami. Takas tabigi. Molo adong di tonga-tonga muna na manaon na porsuk. Ya, firman Tuhan hari ini mengajak kita secara khusus. Molo adong manaon na porsuk. Menghadapi situasi, pergumulan, derita, tantangan, cobaan, dan lain sebagainya. Martangiang mah ibana. Ya, martangiang mah ibana. Ini bukan berarti kalau kita sedang bersuka cita tidak berdoa. Ya. Tetapi molo adong nama naon na porsuk. Nah suku-sukun nah jopok Bapak Ibu saudara-saudara. Ya. 7 hari sa minggu akam inang. 3 hari do inang dina sa minggon di paradiho tikim laho martangiang ya. Laho martangiang. Tu di bata. Berapa kali? Ya. Manang nasugot di sidungo siya puruman isirohita na martangiang madok mauliate menguji dewata mangodiho selu akan tahaholong idohot akalan nasi martangiang sipata mura atusan sipata disido lias nirohata nang neang nirohata. Na martangiang do inang namangan nikudo jot tu hita martangiang. Na martangiang do hita lau maulaulaon martangiang. Alai. 3 hari di bagasa sadar, di bagasa seminggu. 24 jam sadari. 3 hari di bagasa seminggu. 3 jam di bagasa sadari. Di paradeho tikim lau martangiang tu di pada. Lau pasahat to salut holosoni roha. Mula tu ngadong kasih tahu na porsuk na niya dupamu no ay song padohan ni turpuk sa daryo.
martangiang. Ya. Unang lias rohat takamanginang digugo ni tangiang. Sotong. Ya. Molo pe ni suku piga heli sa minggu di paradi hotik kim martangiang dang nama dok molo nga martangia ko nunga tikoso nunga dengga parangem daw. Alai nanaing dohonon nami sotong lias rohata. Jangan sepele perihal doa. Napaduahon merede molo marlas ni roha. Ya. Ahed di hasolohammu suku-suku nami na dari minggu na salpu di renungan. Molo marlas ni roha amang, molo marlas ni roha inang. Ahado edde hasolomammu. Ahado edde na dia dehoko mamuji pasang apa Tuhane. Manang laus salpu botido. Dang adok kita madok mau liate manang martangi yang manang maring mangedehon guarni debata. Ditik roha kasilas ni roha. Berdoa dan bernyanyi. Minggu yang lalu saya sebutkan, saya katakan, kita adalah umat yang bernyanyi. Dan sekarang kita diingatkan, setiap orang yang mengaku percaya kepada Yesus, dia pasti akan melakukan kehidupan doa. Bukan hanya berdoa pada saat makan, tetapi dia menyiapkan waktunya untuk berdoa, berbicara kepada Tuhan. Mau tarimang-rimangi aja kamanginang. Si pata buah maduhonon. Pengalaman niaka na mangulo na marhuryo sa padidahami rupane. Ya. Ini menjadi perhatian khusus. Mula disuruh martangiang di pertanyaan, baik di jabu-jabu, baik di gereja. Saya kira ulau no borak do tahilala na martangiang. Tang binoto ahalana. Alai realita kehidupan ni haporsyota. Na jod-jod taida. Hape nian surung-surung tadohi molo dihaposi do ngata hita molo dihaposi huria hita martangiak kita manguluh tangiang tadi diuju pertangiangan do jakka ulang-ulang nasi. Yang berikut Bapak Ibu Saudara-saudara, molo dong namar sahid di jauh makka situa ni huria asa ditangiakon ibana edeta di pamuhai ni video nak kamanginang molo adong akan di pangujunan na manaon ni si taon nakaparsahiton tatak masudinay. Saya patugu marohana manguduk ko si taon nasa marparbuwe. Ahasahit mo no angina. Ahasahit mo amang. Akan na somal-somalido pe sahiti ekonomi, masalah keluarga dan lain sebagainya. Molo adong namar sahid. Ya. Namar sahid. Di jauh maka situa ni huria. Situa. Na barjolo situa. Ya. Disungguli di turpuk tasadaryo. Isa do di Joho amang. Molorok ka parsahiton di ngulu. Martangiang. Manang-manangya koko. Adong dorohata maju situa. Adong dorohata maju akapadita guru huria bibil fro dia konese panggalis. Do dia kalan nasik. Asa dipaingok do hita akamanami nanami. Ya. Molo akka marsahit tita. Asa unang lupa hita. Martangiang. Ay di do di son. Marhiti-hiti guar ni Tuhani. Martangiang. Dungi panguluan ni tangiang haporsyang. Ya. Tangiang haporsyang. Di bahini do. Molo tung rob yak kasih tau na nakaparsahiton. Haporsyong mima palua hoko. Haporsyong mima pamalupoko maradopon Tuhani. Molo martangiang. Jala hapon si tangyang mo molo marsahit to. Hola ni bana do padaw ni nasumoro. Asa unang lupa hoy nang martangiang. Jala unang madili. Molo dang ramalum parsahito ni. Manotok ko martangiang. Asa hapor Xiaomi pamalupok ko. Mangalihogogo asa marparbuwe si tauno ni dingkudu. Atong masito po tado sa mahamu doho masitangyangan. Ya, amangina. Masito po tado sa doho masitangyangan. Digil rohata do. Asa ditangyak ko nakapangulan ni huria hita akan aposo ni debata. Noang suku-suku na jopo. Pigahali sa minggu akamangina. Ditangyak ko akan aposo ni debata. Berapa kali dalam seminggu? 7 hari. Dalam 7 hari. Berapa kali engkau mendoakan para hamba Tuhan,
mendoakan saudara-saudaramu, mendoakan orang-orang yang kau kasihi, dan lain sebagainya. Hinariko ni nama si tangyangan. Ya. Si Paulus pia kamanginan. Dipangido do tuak kahuria. Ditangyak ko ni bana. Asa marlojong hata ni dibata marhiti-hiti pangulona. Maka kehidupan yang saling mendoakan tidak bisa lepas dari kita. Hamba Tuhan mendoakan hidup kita. Tetapi kita pun jangan lupa untuk mendoakan hamba Tuhan. Agar mereka memiliki semangat juang dalam mewartakan Injil Kerajaan Allah di dunia dan di tengah-tengah gereja. Masih topota dosa, jala masih tangan. Lumobima asa malum hamu. Malum siya persahiton. Malum siya nakarsak ni roha. Malum siya nakaragam ni si taonon. Tanya ko kamu omangin ang da? Kutanya ko doham. Namargogo si tutudo tangyang ni partigor, molo dihabur juhon. Naking hudo ko kami. Dang namadok molo ngamar tangya ko, ngatikos kolum. Alay, di paingok di turpuhon. Namargogo si tutudo tangyang ni partigor, molo dihabur juhon. Burju dihabur juhon lapatanna, dijugulhon, ganup tikki, ganup tokin. Dipasah tangyang na tu dibata. Yesus Tuhata, anak ni dibata, mangulu di bagasat tangyang. Di padan narobi, at kapanurirang, mangulu di bagasat tangyang. Ya. Si Samuel, ya, pemimpin Israel, salah satu contoh dari buah doa yang senantiasa diucapkan oleh ibunya kepada Tuhan. Di bahini akka manginang, lumobi di akka manamin nanamin, nasotaruli dope di akka perbuan ni holong ni roha markiti haroro ni danak. Dohonon nami mah di minggu sadario. Habur juhot tangyang butu debata. Asa dilehon dak dana di tonga-tonga ni keluarga ta. Nas margogo si dudu. Molo di habur juhot. Dang say sahali. 2 hali. Dang say 2 hali 3 hali. Dang say 3 hali. Saleleng ningolum. Mangulu di bagasan tangyang. Hobar ditikini debata. Nalehonon na do. Napinangido ni roha. Jala alusan na do tangyang. Di patorang tu hita, jolma do si Elia, sabakko do hot hita. Alay martangi yang imana tu di bata, di burjuhon imana, di jugulhon imana. Ditangi hot di bata do tangyang na, dang dilehon udan. Martangi yang ibana musi, dilehon di bata udan. Selanido asa saut na nido ni epistel di minggu sadarion, mangulu mahita kamang di bagasan tangyang. Doa adalah salah satu karakter orang yang mengaku percaya kepada Kristus. Molo dirajumi roham halak na porsia ho tu debata, mangulu baho di bagasan tangyang. Di bahini akamanami na nami. Jangan lupa untuk berdoa. Saya selalu mengingatkan, hiduplah dalam doa. Martangyang pangodianon. Di bahini margogo mahamu akamanginang, maka nguluhon hatan itu hatta. Margogo hami mangulahon hatan itu hata sarap terpasu-pasu hita. Di pasu-pasu hamuna di bagasa sitonon martangyang maho. Di pasu-pasu na di bagasa parsahiton jugul hom martangyang. Di parrohai hamuna marlas ni doha marede huhu martangyang mamuci dewata. Tuhan memberkati. Tadi bukwede nomor 427 ayat sada. Berbadiai debatasi perdamai mahamu gabis sundenggan. Jala diramoti rohan ang pikiran muna ya sohan surahan. Saha rodi haroron itu hatta Jesus Kristus si paluai. Amin.